Donc, merci. Je remercie les organisateurs de m'avoir associé à cette EPU qui porte sur le thème de pneumologie pour vous en parler d'un symptôme respiratoire qui est fréquent, qui englobe plusieurs pathologies. C'est la toux chronique. Comment entamer la démarche diagnostique et quelle est notre conduite donc, à tenir devant ce symptôme. On va commencer par un cas clinique. Monsieur Ahmed, âgé de 42 ans, qui consulte pour une symptomatologie chronique évoluant depuis 4 ans, faite essentiellement d'une toux, avec des expectorations surtout matinales, estimées à 50 cc par jour. Par ailleurs, il n'a pas de dyspnée d'effort, il ne présente pas de crise paroxystique de dyspnée sibilante, et il ne présente pas d'autres signes respiratoires ou extra-respiratoires. Le patient n'a pas consulté, il a banalisé la symptomatologie. C'est un patient qui fume. Docteur, s'il vous plaît, les diapos ne passent pas. Les diapos ne passent pas. Oui, c'est bon. C'est bon, Haka? Oui, c'est bon. On ne mode diaporama. OK. Donc, il s'agit d'une symptomatologie qui est représentée essentiellement par une toux chronique, dont l'étiologie peut être d'origine pulmonaire, mais on va voir qu'il y a des origines extra-pulmonaires. Donc, comment établir le diagnostic étiologique et quelles sont les investigations nécessaires pour aboutir à ce diagnostic étiologique de cette toux chronique. Il faut savoir que la toux est un symptôme majeur qui est observé lors des manifestations cliniques des maladies respiratoires, qu'elle est considérée comme un mécanisme de défense qui permet de libérer les voies aériennes d'un encombrement excessif des sécrétions ou de substances étrangères. La toux est définie par une expiration qui est sonore, brusque et bref. On dit que cette toux est chronique si elle évolue sur une période de plus de 6 à 8 semaines sans tendance à l'amélioration. Elle est considérée comme une plainte qui est fréquente. C'est un motif fréquent de consultation en pneumologie qui représente à peu près 10 à 30%. On distingue dans 15% des toux qui sont sèches, 10% des toux qui sont productifs et dans 30% des toux qui sont nocturnes. On constate que la prévalence est davantage augmentée dans les zones de forte pollution. Ainsi, et selon le mécanisme physiopathologique de cette toux, la stimulation des récepteurs qui sont situés au niveau des voies aériennes supérieures, et notamment au niveau de l'épithélium du nez, du pharynx, du larynx, les voies aériennes avec les bronches souches et bronchioles, au niveau du poumon, mais il y a des centres de la toux qui sont situés au niveau du diaphragme et de l'estomac également. Donc, ces centres vont conduire un influx vers les centres de la toux situés au niveau du bulbe et ils vont générer, par les voies effectrices, ils vont stimuler des muscles intercostaux, le diaphragme, pour générer ce réflexe de toux. La stimulation de ces récepteurs de la toux se fait par deux mécanismes essentiellement. Un effet mécanique de la déformation de ces récepteurs par l'accumulation des sécrétions bronchiques et des débris qui concernent toutes les pathologies qui sont associées à une augmentation de la production de mucus et ou à une altération de la clairance et de la fonction mucociliaire et par une stimulation par des produits chimiques soit exogènes, notamment en cas de pollution environnementale ou endogènes pour les produits chimiques. Ils sont responsables ainsi de lésions tissulaires. La stimulation de ces récepteurs va entraîner l'augmentation de la fréquence de la toux. Le deuxième mécanisme, c'est une hyperréactivité dite tissugène. La majorité des patients qui présentent une toux chronique ou des pathologies chroniques signalent un déclenchement de la toux par des stimuli qui sont relativement inoffensifs, présents dans la vie quotidienne,
soit par changement de la température, et ceci appelé thermoactivation de ces récepteurs. L'exposition à des aérosols ou parfums ou odeurs, c'est la chimioactivation des récepteurs de la toux, ou par le langage, le chant et le rire. Comment aboutir au diagnostic étiologique devant une toux chronique? Cette démarche diagnostique consiste à faire un examen clinique minutieux et l'interrogatoire va préciser en premier lieu la présence d'un tabagisme, qu'il soit actif ou passif, l'exposition à des polluants domestiques, professionnels et ou à des pneumallergènes dans un contexte d'atopie personnelle ou familiale et la prise de médicaments tissogènes. Donc, tous ces facteurs peuvent s'intriquer à d'autres causes de cette toux. Il faut les exclure ou elles peuvent être isolées. Et donc, la suppression de ces facteurs permet d'améliorer et permet la résolution de cette toux. L'examen clinique doit rechercher les caractéristiques de cette toux, si elle est productive ou non, l'horaire de survenue, si elle est favorisée ou aggravée par certaines positions. Ce ne sont pas des éléments qui sont spécifiques d'une orientation ou d'une étiologie. Toutefois, leur regroupement dans d'autres symptômes peut avoir une valeur d'orientation initiale et guider les investigations. Donc, en fonction de l'étiologie qui a été suspectée, l'interrogatoire doit rechercher un épisode aigu infectieux récent des voies respiratoires, la présence ou non d'une notion de jetage postérieur, le syndrome asthmatique avec la recrudescence d'une toux qui est surtout nocturne, qui sèche, qui survient la nuit, qui est paroxystique, réversible spontanément ou sous un traitement bronchodilatateur de courte durée d'action, la présence d'une bronchorée chronique, le pyrosis ou le syndrome postural avec une toux qui est déclenchée par certaines positions et la présence ou non d'une dyspnée d'effort. Donc, les examens complémentaires devant une toux chronique et en fonction des données de l'anamnèse de l'examen clinique dont on est orienté. Toutefois, la radiographie thoracique constitue le premier examen. C'est un examen clé, c'est un examen systématique qui doit être pratiqué devant toute toux chronique qui évolue. Cette radiographie de thorax, si elle est normale, on parle ainsi d'une toux qui est dite plutôt native, qui en général n'est pas en rapport avec une pathologie pulmonaire chronique, ou si elle est anormale, donc elle va orienter vers la pathologie qui est le plus souvent une pathologie pulmonaire évolutive responsable de cette toux. Une radiographie normale, c'est a priori une toux qui n'est pas de cause pulmonaire. Là, on pousse les examens vers d'autres étiologies. On va télécharger comme les schémas récapitulatifs de la hiérarchie des examens. Mais une toux chronique qui évolue sur 6 à 8 semaines, il n'est pas concevable de ne pas demander au moins une radiographie de thorax. En fonction de l'orientation clinique, on peut demander un examen ORL qui va permettre de mettre en évidence éventuellement le jetage postérieur sur une déviation de la cloison nasale, l'aspect de la muqueuse au niveau des voies aériennes supérieures du nez, du larynx et du pharynx, la radiographie des sinus avec une valeur étiologique d'orientation étiologique plutôt supérieure de la TDM des sinus par rapport à la radiographie standard. La spirométrie, les tests de provocation bronchique, le bilan allergologique seront demandés en fonction également de cette orientation. La pH-métrie, plus ou moins une fibroscopie œsogastro-duodénale, ainsi que d'autres investigations. Et selon la répartition des récepteurs de la toux qu'on a démontré dans le chapitre de physiopathologie, les 4 causes principales de la toux chronique sont représentées par les causes ORL, puisqu'il y a des récepteurs de la toux au niveau de la muqueuse et des voies aériennes supérieures, dominés par la rhinorrhée postérieure,
des causes bronchiques et notamment l'asthme, mais aussi les bronchopneumpathies obstructives qui englobent les bronchites chroniques et les bronchiectasies. Et puisqu'on dispose également de récepteurs de l'atout au niveau de l'estomac, donc le reflux gastro-œsophagien est une cause non négligeable, est une cause fréquente et principale d'une toux chronique. Donc, ces 4 étiologies représentent 80 à 90% des causes de la toux chronique. Qu'en est-il de la toux qui sont d'origine auto-rhino-laryngologique? Comme on a dit, c'est une circonstance fréquente qui peut expliquer un large pourcentage de la toux chronique. Les mécanismes, c'est essentiellement la stimulation par la production excessive de mucus, par une irritation de cette muqueuse de l'épithélium des voies aériennes supérieures et des récepteurs de la toux qui sont situés au niveau de la sphère ORL. Donc, les signes cliniques peuvent être associés à cette toux, tels que la congestion nasale, un écoulement postérieur visible sur la paroi postérieure du pharynx ou une rhinorrhée, qui est mis en évidence par la laryngoscopie en direct ou par examen ORL des fosses nasales. Dans 50% des cas, aucune anomalie de l'examen ORL n'est mise en évidence. Toutefois, la toux est secondaire et d'origine ORL. Donc, ces étiologies sont dominées par la rhinite allergique, qui était fréquente, 20% des patients. Une rhinite qui n'est pas allergique, soit la rhinite vasomotrice, la rhinite non allergique avec eosinophile, ou l'ethmoïdite chronique hyperéosinophilique non allergique. Il s'agit d'une rhinite qui est vasomotrice, avec des sécrétions qui sont aqueuses, abondantes, et souvent en réponse avec un stimulus, notamment l'odeur, le changement de température. Les rhinites post-infectieuses qui succèdent ou survient après une infection, Mycoplasma pneumoniae, le pneumocoque, le chlamydia pneumoniae ou Bordetella pertussis. La sinusite bactérienne qui survient après des infections à base de staph, de staphylocoque doré, coagulase négative, les anaérobies, mais aussi le Myophilus influenzae et la Moraxella catarrhalis. Il y a des rhinites qui surviennent sur des anomalies anatomiques qui sont mises en évidence par un examen ORL, telles qu'une déviation septale ou les polypes, qui seront à l'origine d'une obstruction nasale qui vont favoriser les sinusites. Les rhinites irritatives qui sont déclenchées par l'exposition simple à la fumée ou aux agents industriels. Pour le reflux gastro-œsophagien, c'est l'une des principales causes de la toux chronique. Les mécanismes de ce reflux sont multiples et sont complexes, dominés par les micro-aspirations trachéobronchiques avec une altération de la muqueuse et de l'épithélium des voies aériennes supérieures des bronches et de la trachée notamment. Dans 75% des cas, le seul symptôme du RGO, c'est la toux chronique. On dit que c'est un RGO qui est silencieux. Toutefois, cette toux peut être associée à des symptômes qui sont classiques du reflux gastro-œsophagien, à savoir les brûlures rétrosternales, la dysphagie, la dysphonie, les régurgitations acides ou le goût amer dans la bouche. Cette toux peut être favorisée par la prise de certains aliments particuliers ou par certaines postures. Les examens complémentaires qui sont généralement nécessaires pour mettre en évidence ce diagnostic et aboutir à cette étiologie sont l'endoscopie digestive, mais plutôt c'est la pH-métrie ou la manométrie, donc œsophagienne, qui vont permettre de poser le diagnostic positif. Et elle permet donc de détecter les anomalies et le reflux acide, ainsi que qui va coïncider avec le déclenchement de la toux. D'autres étiologies, notamment pulmonaires telles que l'asthme, les pathologies bronchiques du tabagisme, les pathologies bronchiques qui sont liées à autres aérocontaminants autres que le tabac, les infections bronchopulmonaires représentent une cause fréquente également de la toux chronique.
D'autres cas qui sont rares, ainsi que des causes médicamenteuses vont être donc détaillées par la suite. Pour l'asthme, qui a été déjà vu et étudié au cours des présentations donc, précédentes, il s'associe à une toux dans 15 à 35% des cas. Cette toux est typiquement sèche ou avec des sécrétions qui sont jaunâtres, qui se déclenchent généralement la nuit ou au petit matin, qui sont spasmodiques. Essentiellement, elles peuvent être favorisées par certaines expositions, notamment le froid, l'exposition à un allergène. C'est l'équivalent, donc c'est un équivalent de la dyspnée ou de la crise de dyspnée sifflante, qui se caractérise par son caractère qui est paroxystique et avec des exacerbations qui sont de plus en plus importantes lors de l'exposition et l'augmentation d'une hyperréactivité bronchique dite spécifique ou non spécifique. Pour les pathologies bronchiques qui sont liées au tabac, elles sont dominées par la bronchopneumopathie chronique obstructive, également qui est dominée, qui a été donc bien détaillée au cours des présentations, qui constitue un motif fréquent de consultation. C'est une pathologie surtout de l'adulte, liée dans 90% des cas et plus à l'exposition tabagique. Le cancer bronchopulmonaire dans le tabac est le principal facteur de risque. Dans ce cancer bronchopulmonaire, donc 30 à 80% des toux peuvent être révélatrices de cette pathologie. La toux peut survenir sur un cancer qui est opéré et elle témoigne ainsi soit d'une récidive, soit elle survient sur un poumon post-radique et ceci, c'est secondaire, notamment aux séquelles post-radiques. Pour les pathologies respiratoires ou les pathologies bronchiques qui sont dues à autres aérocontaminants autres que le tabac, on note l'exposition professionnelle, soit par l'inhalation des poussières, de gaz, de fumée toxique, la pollution atmosphérique, la pollution domestique qui est dominée et représentée essentiellement par la fumée du tabac qui constitue une cause non négligeable, surtout dans les pays en voie de développement, et la toxicomanie telle que l'utilisation et la consommation du cannabis. Pour les infections bronchopulmonaires, on va citer les plus importants, les plus incriminés dans cette toux chronique qui sont la coqueluche, et c'est l'interrogatoire qui oriente vers la notion donc, de comptage, de toux qui est quinteuse et métisante avec des spasmes laryngés qui sont très évocatrices de cette étiologie. Les toux post-infectieuses, elles sont initialement, en général, elles sont banales, mais dans l'intensité est croissante, elles sont tendance à l'amélioration et elles peuvent être très gênantes pour les patients nécessitant l'instauration d'un traitement symptomatique. La tuberculose bronchopulmonaire, qui constitue une cause non négligeable de la toux chronique. Déjà, toute symptomatologie respiratoire qui évolue, qui ne s'améliore, qui est traînante, associée ou non à une altération de l'état général, doit faire pratiquer la radiographie de thorax et évoquer le diagnostic de tuberculose pulmonaire, surtout en Tunisie où on est une pays à endémicité intermédiaire pour la tuberculose et doit faire pratiquer la recherche de bacilles, donc acido-alcoolo-résistants, dans les crachats. La dilatation des bronches, qui est une pathologie pulmonaire chronique, définie et caractérisée par une augmentation anormale du diamètre des bronches au-delà de 4e ou 8e division, avec des destruction de l'armature cartilagineuse, qui est caractérisée par la toux, par une bronchorée qui est typiquement matinale. Donc, des causes plus rares de cette toux chronique, notamment la bronchite à eosinophile. C'est une entité qui a été différenciée de la bronchite de l'asthme par deux caractéristiques. C'est l'absence du déficit ventilatoire obstructif et l'absence d'une hyperréactivité bronchique lors des tests de provocation bronchique non spécifique, notamment à la méthacholine. Et dans l'évolution, reste mal connue. Elle peut évoluer vers un déficit ventilatoire obstructif néanmoins ou vers de l'asthme. Les maladies du système, dominées par les pneumopathies interstitielles diffuses, qui se caractérisent donc par une atteinte de l'interstitium pulmonaire. Sur le plan symptomatique,
C'est une symptomatologie qui est faite essentiellement d'une toux qui sèche typiquement, associée à une dyspnée d'effort d'aggravation progressive. Elle est secondaire à des pathologies systémiques, notamment le syndrome sec, mais aussi la polychondrite atrophiante, la maladie de Horton, le RCH, rectocolite hémorragique. Pour les pathologies bronchiques primitives, telles que la trachéobronchomalacie, l'insuffisance ventriculaire gauche peut constituer une étiologie qui est rare, exceptionnelle, qui pouvant expliquer donc la toux chronique et la présence de corps étrangers, notamment avec le syndrome de pénétration mis en évidence par l'interrogatoire. D'autres étiologies plus rares, la toux psychogène, c'est un diagnostic d'élimination et il est caractérisé par la présence d'un comportement ou d'une personnalité qui sont phobiques, obsessionnelles, complaisante, qui est instable, passive ou hostile, avec de l'anxiété et de dépression. Et parmi les éléments sémiologiques qui orientent vers ce diagnostic d'élimination, c'est la ritualité dure, avec une absence totale de modification du sommeil. C'est un patient qui, paradoxalement, a cette toux qui est rituelle pendant la journée. Il peut dormir sans modification et sans anomalie. Elle disparaît spontanément de manière inexpliquée et généralement associée à une hyperventilation associée. Toutefois, ça devrait être un diagnostic d'élimination après avoir fait toutes les investigations afin de trouver une étiologie organique et expliquer cette toux qui est chronique. Certains médicaments peuvent être incriminés dans la genèse de la toux chronique, notamment les inhibiteurs de l'enzyme de conversion, qui, dont la prévalence peut atteindre 20%. Il n'y a pas de relation dose-effet et la prévalence, elle est plus importante avec le captopril, l'enalapril avec les femmes et chez les fumeurs ou les patients présentant donc une insuffisance ventriculaire gauche ou des pathologies du cœur gauche. Le mécanisme, c'est l'accumulation de la bradykinin et de la substance P. La survenue après l'introduction, généralement, c'est une survenue, c'est une toux qui est déclenchée dans une semaine à 6 mois et elle disparaît quelques jours après l'arrêt de ces médicaments. Pour les antagonistes de l'angiotensine 2, donc elles peuvent être aussi incriminées dans une toux chronique, mais avec une fréquence ou prévalence moins importante que les IEC, les bêta-bloquants ou l'interféron alpha-2, avec une incidence qui est notamment faible, et cette incidence de l'interféron alpha augmente jusqu'à 11%, surtout en l'association avec le ribavirin, qui sont des médicaments antirétroviraux et peuvent être indiqués dans l'hépatite C, bien évidemment. Les complications. Une toux chronique peut exposer à plusieurs complications avec une ordre ou fréquence. Est-ce que l'utilisation de toux qui peut nous pousser à changer de traitement la fréquence des bêta-bloquants, donc de la toux au cours des bêta-bloquants, n'est pas très importante par rapport aux IEC. Si on ne peut pas trouver donc une explication autre que la présence d'un médicament qui peut être incriminé, on peut s'en passer ou changer une autre thérapeutique avec association ou non un traitement symptomatique de cette toux. Donc, pour des complications, elles sont de fréquences qui sont variables. On peut citer des complications cardiovasculaires, notamment le trouble de rythme, les hypotensions artérielles, le pneumothorax ou le pneumomédiastin, qui sont des barotraumatismes en fait, des syncopes, des fractures costales, mais surtout qui restent exceptionnelles, mais surtout la rupture de plaies chirurgicales ou des muscles de grand droit, les hernies, surtout les hernies abdominales, donc un patient qui présente une toux chronique ou une pathologie pulmonaire chronique qui peut favoriser la récidive d'une hernie qui est traitée chirurgicalement, d'où l'importance d'équilibrer ces patients avant toute intervention chirurgicale. L'incontinence urinaire, l'hernie inguinale et surtout une altération de la qualité de vie par la chronicité et la répétition donc, de cette toux qui est parfois tenace et gênante.
La prise en charge thérapeutique comporte deux piliers, un traitement symptomatique et un traitement étiologique. Donc, il est logique que le traitement étiologique, ça dépend de l'étiologie, des différentes étiologies qu'on a détaillées. Pour le traitement symptomatique, il est parfois nécessaire en association avec le traitement étiologique, mais il peut être prescrit seul et sur une courte période si aucune cause n'est retrouvée. C'est un traitement d'épreuve. Pour la toux sèche, les antitussifs ne sont indiqués que pour le toux qui sont invalidantes, qui retentissent donc sur la qualité donc, de vie du patient qui constitue un gêne ou un handicap, avec un rapport bénéfice-risque qui doit être mesuré. De fait, des effets secondaires non négligeables de ces traitements symptomatiques et toutefois, elles ne doivent pas retarder la recherche d'une étiologie et de son traitement. Les différentes classes thérapeutiques vont bloquer l'axe réflexe de la toux qu'on a donc détaillé. On dispose des antitussifs narcotiques ou les opiacés et les antitussifs non narcotiques ou non opiacés. Pour les antitussifs narcotiques, le chef de file, c'est la codéine. Les effets indésirables sont représentés essentiellement par la constipation, mais aussi la sédation avec le risque majeur donc, de dépression des centres respiratoires. Et lors d'un usage normal, le risque de toxicomanie et de dépression respiratoire reste néanmoins faible. On peut citer le Calmatux, le Pectosis. Pour les antitussifs non narcotiques, le chef de file, c'est le dextrométhorphane. Donc, toutefois, l'unanimité n'est pas faite quant à son efficacité et les effets indésirables sont fréquents, notamment les vertiges, le trouble gastro-intestinaux, le surdosage, qui expose à une excitation, à une confusion et à une dépression respiratoire. C'est pour cela qu'on a dit que pour le traitement symptomatique, il faut mesurer la balance risque-bénéfice pour le patient. Donc, on peut citer comme noms commerciaux les Drill, Tussipap, Toplexil, comme des antitussifs non narcotiques. Donc, il est important de savoir et d'insister que l'utilisation donc, de médicaments antitussifs à base de codéine doit se faire avec une précaution, et ceci en raison des risques de troubles respiratoires qu'elle peut induire, et que la codéine est transformée plus ou moins rapidement selon les individus en morphine, qui peut être responsable d'un syndrome de dépression respiratoire qui peuvent être graves et menaçantes. Pour la toux grasse, le traitement symptomatique donc, ont pour objectif de modifier, d'agir sur ces sécrétions bronchiques en modifiant la qualité, en diminuant la quantité ou en augmentant donc le taux d'expectoration pour favoriser ces expectorations. Et les moyens qui sont utilisés sont les mucolytiques ou les fluidifiants et la kinésithérapie bronchique. Donc, afin de résumer notre prise en charge initiale devant une toux, la toux chronique est définie par une évolution donc, de plus de 6 à 8 semaines. Toute toux chronique nécessite une anamnèse, un examen clinique minutieux et la pratique d'une radiographie de thorax. En présence de facteurs qui peuvent être incriminés dans l'étiologie de la toux, et notamment les USC, en présence d'irritants à type de tabac ou autre, l'arrêt peut s'associer avec une résolution de cette toux. Toutefois, et en présence donc, de signes suggestifs de la présence d'autres pathologies, d'autres investigations et l'instauration des traitements spécifiques selon l'étiologie est recommandée. Sinon, en l'absence d'une cause évidente, d'une anomalie pouvant orienter vers une étiologie précise et de fait de la fréquence des pathologies ORF, de reflux gastro-œsophagien avec des formes de 75% de reflux qui est dit silencieux, sans autres signes associés, et ainsi que des pathologies pulmonaires qui peuvent s'associer avec une radiographie qui est normale, et notamment l'asthme du fait du paroxysme donc, de cette maladie. Un traitement de PEUF peut être indiqué.
Pour de l'asthme, on démarre une corticothérapie par voie inhalée. Pour les causes qui sont secondaires à une obstruction des voies aériennes supérieures, c'est un traitement de 3 à 6 semaines symptomatiques. Et pour le reflux gastro-œsophagien, ce sont des IPP à forte dose qui peuvent être indiqués pendant 2 à 3 mois, associés à d'autres mesures d'éviction de certains médicaments et de certaines postures. Ces traitements peuvent être indiqués soit séparément ou en association. Le syndrome de pathologie ou de toux qui est lié à une obstruction des voies aériennes supérieures. Donc, selon la Société française de pathologie ORL, ce schéma a été indiqué pour la prise en charge étiologique et traitement de cette toux chronique, comportant examen clinique, une radiographie du thorax qui est toujours symptomatique. La radiographie du thorax ou les explorations qui ont été faites vont orienter vers une pathologie nécessitant la mise du traitement. En cas de l'absence d'une orientation, une étiologie médicamenteuse peut être incriminée, notamment la prise de CEC, et l'arrêt de ce traitement peut résoudre ce problème. En cas d'absence d'orientation diagnostique, comme on a dit, un traitement d'épreuve de la rhinorrhée postérieure. En cas d'absence de résolution, on peut suspecter pratiquer des explorations fonctionnelles respiratoires, tests de provocation bronchique à l'amidacoline non spécifique, et en cas d'une hyperréactivité bronchique qui est mise en évidence, l'asthme est suspecté et nécessitant une prise en charge. En l'absence d'une amélioration, un traitement possible du RGO par des IPP forte dose peut être recommandé. Si le contexte clinique est évocateur, c'est bien évidemment le traitement étiologique qui s'impose. On a mentionné les pathologies ou les principales causes qui sont incriminées dans cette toux. En cas de persistance de cette toux, la liste des investigations est longue. Une consultation et des examens spécialisés doivent être demandés, avec notamment une TDM du thorax, une endoscopie bronchique, la cytologie des expectorations, une pH-métrie, un ECG avec une échocardiographie. On peut aboutir à un diagnostic, à une étiologie au terme de ces explorations et le traitement selon l'étiologie retrouvée. Dans certains cas, on peut conclure à une toux qui est psychogène, nécessitant un traitement symptomatique, mais une prise en charge surtout spécialisée. En l'absence de toute étiologie, il s'agit d'une toux qui est idiopathique et un traitement symptomatique peut être essayé. Encore, le traitement symptomatique, soit pour la toux sèche, avec les codéines ou les traitements, les antitussifs non opiacés, ou pour la toux productive, c'est surtout les fluidifiants, type bisolvant, bromhexine, l'hyperhydratation, une bonne hydratation, soit la kinésithérapie. Donc, il faut insister que chez le non-fumeur, sans IEC et avec une radiographie de thorax normale, la toux chronique est due dans 99% des cas à l'écoulement nasal postérieur, à l'asthme, à l'RGO, et ceci par ordre décroissant. Que la prise en charge initiale d'une toux chronique comprend systématiquement l'arrêt de certains facteurs qui vont favoriser cette toux, notamment l'arrêt du tabagisme, le retrait des IEC et une radiographie de thorax qui va être pratiquée de façon systématique. Dans 25% des cas, cette toux chronique est dite multifactorielle. Donc, ne pas arrêter un traitement qui est partiellement efficace, mais y ajouter séquentiellement d'autres traitements qui peuvent soulager le patient. Il faut parfois des mois pour voir l'effet du traitement. L'exemple, les IPP qui sont recommandés à forte dose en cas d'RGO.
doivent être maintenus pendant 2 à 3 mois pour juger de leur efficacité, notamment pour l'utilisation de corticostéroïdes inhalés et surtout en cas d'asthme. Il faut envisager surtout les problèmes de compliance et de non-utilisation, surtout des inhalateurs, dans le cadre de l'éducation thérapeutique qui sera présentée par le Dr Asma Miga ultérieurement. Donc, on va revenir à notre cas clinique. C'est un patient qui se présente pour une toux chronique pendant 4 ans avec une expectoration, avec des expectorations qui sont surtout matinales, sans dyspnée, sans crise paroxystique, sans signes extra-respiratoires. Donc, c'est un patient qui, a priori, présente une pathologie pulmonaire chronique qui est responsable de cette toux, qui est une dilatation des bronches, surtout devant un âge jeune, la toux, les expectorations, une bronchite chronique devant la notion, donc on va préciser par l'interrogatoire déjà, c'est un patient qui est tabagique. L'interrogatoire est une étape importante pour guider notre orientation diagnostique. C'est un patient tabagique avec une intoxication estimée à 20 paquets, 20 paquets année, avec chicha occasionnellement. En profession, c'est un mécanicien dans une société automobile avec risque donc déjà d'exposition à des irritants. C'est un patient qui a été déjà traité à l'âge de 23 ans pour une tuberculose pulmonaire avec un traitement qui est bien conduit pendant 6 mois et déclaré guéri. Cette toux productive est associée parfois à des crachats qui sont striés du sang, principalement lors de l'exposition au froid, et une dyspnée aux efforts très importants a été rapportée par le patient. L'examen physique, il est sans anomalie, sauf la présence d'un syndrome bronchique, avec des râles sibilants qui sont diffus de champ pulmonaire. Donc, il s'agit plutôt d'une dilatation de bronches. On ne peut pas éliminer le diagnostic de PPCO néanmoins. Donc, l'examen paraclinique qu'on va demander en première intention, c'est un patient avec des symptômes respiratoires dominants et évolutifs. C'est une radiographie de thorax. Et voici cette radiographie qui montre une distension thoracique plus ou moins nette, mais surtout la présence c'est pas micronodulaire, c'est plutôt bronchique, avec des images en rail ou les images des images aréolaires bilatérales. On va compléter les explorations. Scanner thoracique qui montre l'aspect de bac à chaton avec un diamètre de d'une branche qui est supérieure à celui de l'artère satellite. L'absence de réduction du calibre des branches lors des ramifications, des divisions bronchiques. La visualisation anormale de branches dilatées au niveau du tiers externe et de la périphérie de la coupe scanographique au niveau du poumon sont les 3 éléments qui permettent de poser le diagnostic et de confirmer le diagnostic d'une dilatation de branche qui est diffuse. Et dans ce cas, c'est une dilatation de branche qui est très probablement secondaire aux séquelles de sa tuberculose pulmonaire pour laquelle il a été traité. Donc, la prise en charge de dilatation de branche repose sur une évaluation de l'état général du retentissement de cette pathologie pulmonaire chronique sur l'état général avec une évaluation de l'IMC, l'évaluation de son retentissement respiratoire par la pratique d'une spirométrie à la recherche d'un déficit ventilatoire obstructif ou d'un déficit ventilatoire qui est mixte, la gazométrie avec la hantise de passer vers l'insuffisance respiratoire chronique et la nécessité de l'oxygénothérapie de longue durée, la recherche avec un traitement des foyers infectieux ORL dentaires qui sont des sources de surinfection bronchique et ainsi d'aggravation clinique du patient. La kinésithérapie de drainage, c'est l'autodrainage qui est le seul traitement qui est efficace au cours des DDB sans séquelaires bilatérales
en l'absence d'un traitement qui est curatif afin d'éviter les surinfections bronchiques et la contamination. La prescription de bronchodilatateurs est indiquée surtout en cas de dyspnée, en cas de présence d'un déficit ventilatoire obstructif, plus ou moins de fluidifiants. Il faut conseiller une bonne hydratation pour favoriser cet autodrainage et la prévention par la vaccination antigrippale et antipneumococcique. Et merci pour votre attention. Il y a des questions. On a des questions. Je remercie le docteur pour cette présentation claire et méthodique. Merci. Et on cède la parole à docteur pour vous présenter l'éducation عملت برشا حاجات انا اليوم في الجنة اوكي هاك كلش عملت تيرم نحسوا باقي على الاخر حبيت باش نعمل مواطنين اي سي با ريجويل يعيشك يعطيك الصحة